Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa ashabihi adada kulli dzarratin alfa marrah, amma ba'd. Alhamdulillah, kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga di malam hari ini kita dikumpulkan dalam keadaan sehat walafiat. Alhamdulillah. Wa qala musannif rahimahullah, at-targhibu fil iqradi. At-targhibu fil iqradi wa fi inzaril mu'sir. Anjuran-anjuran di dalam memberikan utang. Artinya, mautangi orang. Jadi, kalau saudara kita semuslim itu minta utang, artinya minjam duit atau lain sebagainya, itu dianjurkan dalam agama boleh untuk diutangi apabila inya perlu. Tentunya kita lihat orangnya ini. Ini orang bisa diberi amanah atau tidak. Wah, ini kan kebanyakannya orang berutang tuh selajur, kada ingat. Bahkan kalau diingatkan sangit. Anu, semalam sesuai perjanjian, hari ini pian bayar utang lawan ulun. Bah, ikam nang ini ngitu aja diingatakan ja. Nah, kan kebanyakan tuh orang ini tak. Nah, jadi intinya kita dalam kehidupan ini, bila ada orang nang handak berutang, utangi. Amun orang itu bisa diamanahi. Tapi amun orang itu kada bisa diamanahi, ya mungkin diberi sedikit aja. Orang berutang sejuta, nah aku 100 aja membari, kada berutang. Karena aku terpakai jua duit. Nah, tapi amun kawa diamanahi, bisa dipercayai, ya sudah, kasih utangan inya tuh. Ini memang dianjurkan dalam syariat dan pahalanya itu lebih besar ketimbang memberi. Wa fi inzaril mu'sir. Nah, di dalam memberikan tempo kepada orang yang kesulitan hendak melunasi. Misalnya inya berjanji tanggal 1 bayar, lalu kita tagih. Ujarnya, aku minta tempo baasa karena aku belum dapat rezeki. Ujar kita, ayuha. Sampai pabila ikam minta temponya? Nah, itu harus jelas. Kaina aja, kaina ini kada jelas. Itu ada pihak nang dirugiakan. Sampai hari kiamat kaina aja kata-katanya. Ya Allah. Sampai mati kaina aja. Jadi diperjelas. Makanya Al-Quran itu, "Idza tadayantum bidainin faktub bi ajalin musamma." Bila bubuhan ikam handak berutang lawan orang lain, tulis berapa jumlah utangnya, tulis pabila berjanji kawa membayari. Betulis. Siapa nang menyuruh betulis ngitu? Al-Quran. Tuhan kita nang menyuruh betulis nang itu. Bukan berarti kita kada percaya lawan kawan, kada, tapi Tuhan nang menyuruh. Jadi tulis. Nah, kecuali perkara-perkara nang sepele. Jam duit pang 10.000, ya itu kada perlu ditulis ternyata. Quran menyuruh, ya bujur ai, cuma maksudnya di sini perkara-perkara yang besar, jumlah yang ganal. Nah, itu nang ditulis. Amun 5.000, 10.000, nah itu kan. Tapi amun handak maamalakan jua kada apa-apa ai. Nah, kaya kami bahari lagi halus di kampung tuh kan, bila nang situ sini handak baulanja, kadada duitnya. Jadi lawan acil warung tuh bautang dahulu. Cil, bubur berapa? 500. Catat, Cil ai, catat. Napa pulang? Es cendol, Cil ai, 500 jua, catat, catat. Napa pulang? Nasi kuning 1.000. Catat. Kaina minggu dudi bayar, bayarnya pun kada full. Nang jumlahnya 2.500, mungkin bayar 1.000 aja. Tangah dua masih ada utang tah. Lawan amun kada mautangi, sidin tuh kada payu. Kan ada warung model nang kaya itu. Nah, jadi amun sudah kalakuan di kampung nang kaya itu, ya sudah, nang kaya itu pang sudah jalannya. Cuma betulis kan, si anu tautang sekian, si anu tautang sekian. Soalnya amun kada dicatat bisa kelumpanan, orang banyak. Orang satu sekolahan kenanakannya berutang aja di situ. Jadi perlu dicatat. Nah, amun kita nang pribadi tunggal ikungan aja orangnya, dan itu sepele, maka itu sekiranya kada dicatat kada apa-apa. Peribahasanya dibariakan aja kan kada apa-apa. Lain orang belangganan berutang, nah itu perlu dicatat. Nang kaya paman kredit itu kan mencatat inya. Nah, dicatat. Siapa nang menyuruh mencatat ini, siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila inya niat mencatat utang orang nang berutang itu dengan tujuan melaksanakan perintah agama, dapat pahala yang besar. Nah, dapat pahala yang besar. Kenapa? Karena inya menjunjung tinggi perintah Allah. Kada nang masalah kada percaya tuh kada, tapi masalahnya Tuhan nang menyuruh. Inggih pun aja lawan perintah Allah Ta'ala. Nah, di sini nang pintangan dapat pahalanya itu. Makanya ujar Al-Quran, apabila kalian berutang lawan orang lain, maka tulislah jumlah utangnya berapa, berjanji bayarnya apabila. Tapi bila sudah kita tagih, inya minta tempo, ya sudah, kita longgarakan. Takuni pulang bahasa, janjinya pabila pulang. Mun sawat tiga kali minta tempo tuh ketalaluan banar, ya Allah, duit-duit jangan lagi diutangi orang itu tuh. Kenapa? Karena sudah kada amanah dah. Sudah kada amanah. Wa tarhibu min irtikabid dain al muaddi ilal iflas, dan ancaman daripada melakukan utang nang mengakibatkan kepada kebangkrutan. Wani berutang, bangkrut. Tahu aja seorang kada kawa membayari, berutang. Nah, jangan, itu diancam oleh agama. Tahu aja seorang kada kawa membayari, berutang. Presiden misalnya berutang lawan nang negara lain, Amerika kah, Cina kah, siapa kah, tahu aja seorang kada kawa membayari, berutang. Dibebanakan lawan masyarakat misalnya. Nah, itu nang bertanggung jawab ya nang berutang. Di dunia bertanggung jawab, di akhirat bertanggung jawab kena kan di hadapan Allah Ta'ala. Wa qala Allah Ta'ala, "Wa in kana dzu usratin fanaziratun ila maisarah, wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Al-Baqarah ayat 280. Firman Allah Ta'ala, apabila adanya kalian itu dzu usratin, memiliki kesulitan. Apabila ada orang nang berutang itu bisi kesulitan untuk bayar, fanaziratun ila maisarah, maka beri tempo baasa apabila inya nyaman bayar. Inya berjanji sebulan lagi, sebulan lagi ini kada jelas jua. Nah, kaya hari ini kan tanggal 1, iya Pak RT, tanggal 1 lah. Nah, hari ini tanggal 1 bulan November, bulan 11. Ujar inya umpamanya, hari ini ikam bayar utang wan aku sesuai janji semalam, ujarnya aku kadada duit. Limbah itu aku minta tempo lawan ikam baasa. Pabila ujar kita nang mautangi ini umpamanya, sebulan lagi ujarnya. Kata-kata sebulan lagi ini kada jelas. Tanggal berapa? Nah, itu jelas tak. Tanggal berapa ikam kawa bayar? Ujarnya hari ini tanggal 1. Nah, tanggal 1 bulan 12 kena. Lalu ditulis baasa. Fanaziratun ila maisarah. Ayatnya nah. Maka mahadangi baasa nyamannya inya tanggal 1 bulan dudi, maka kita tulis tanggal 1 bulan dudi sesuai inya seorang nang menyambat. Ujarnya kada usah tanggal 1 bulan dudi, tambahi seminggu lagi. Ya, anggap tanggal 7. Ya sudah, tanggal 7 tulis. Tulis tanggal 7 bulan 12. Fanaziratun ila maisarah, memberikan tempo apabila nyamannya orang nang berutang ini baasa. Asalnya janji awal kan lumbus sudah, karena inya kadada rezeki, inya kadada nang dibayarakan, ya sudah, kita beri tempo baasa. Amun kada kawa jua bulan 1, tanggal bulan 1, tanggal 1 bulan 12 kada kawa jua. Mbah itu nang ketiga kali minta seminggu pulang tanggal 7 bulan 12 kada kawa jua. Kebetulan kita nih rezeki itu nyaman umpamanya. Banyak ujungan usaha di lain, banyak. Usaha bejual tanah kah, bejual batu kah, bejual nang apa, bejual-bejual kah, jual sabu kah, jangan itu ya. Lain pulang sabu tuh haram dah. Ujungan jua umpamanya. Nah, lalu kita bariakan aja. Wa an tasaddaqu khairul lakum. Amun kalian nyaman aja rezeki, nang orang nang ini dah sapina kadada jua. Inya beusaha untuk bayar, kada kawa bayar. Diberi tempo sekali, kada kawa. Dua kali, kada kawa. Janji pertama luput, tiga kali sudah. Ujar Allah, wa an tasaddaqu, hendaknya kalian itu bersedekah aja apabila kalian memiliki harta nang lebih haja tuh. Khairul lakum, itu lebih baik bagi kalian nang mautangi pulang nah. Ya lah, artinya jadi sedekah tuh. Pertama, pahala mautangi. Kedua, pahala memberikan tempo baasa. Nang ketiga, pahala memberikan tempo nang kedua. Tiga kali dah. Nang keempat, pahala hudah bariakan ja gin, kusedekahakan lawan ikam. Aku mantuk bejual tanah, banyak ujungannya se-M umpamanya, utang nang 2 juta ngitu kada papa ai. Udah kubariakan gasan ikam. Wa an tasaddaqu khairul lakum. Dan apabila kalian sadakahakan, itu lebih baik bagi kalian. In kuntum ta'lamun, bila kalian mengetahuinya. Amun sakit jua ya jangan. Ya separo lah umpamanya, ya Allah dibanyakakan, asalnya hutang 2 juta, sejuta gin bayari itu. Sejuta gin bayari. Itu bisa dikurangi. Nang bebaik hati itu kan namanya bebaik hati. Cuma ingatakan dudi-dudi itu kada kawa lagi diutangi orang itu tah. Cukup sekali seumur hidup aja. Bila beutang baasa, barii ja gin lagunya. Barii, inya beutang 200, barii 50. Nah, jangan pul membarii, manja kena inya. Barii 50. Alasannya macam-macam. Ya kah? Macam-macam alasannya. Nang kaya di YouTube tuh ulun lihat, YouTube aja bisa mangaramput bisa bujur ya lah. Ujarnya, ulun perlu duit, Pak ai. Ujar bebinian nih, pakaian baju SMA. Ulun perlu duit, ujarnya. Artinya gasan anu kuitan ulun operasi. Berapa ujar urang itu? 10 juta. Ulun handak bejualan, jarnya, lawan pian. Napa nah handak ikam jual, jar? Perawan ulun, jar. Nah, perawan handak dijualnya. Berapa kisahnya handak bejual perawan? Kadadakah gawian nang lain selain nang itu gasan operasi kuitan ikam? Tapi urang itu bisa mangaramput jua. Padahal ada salonte tadahulu ya lah. Alasannya operasi kuitan supaya ganal bayarannya. Nah, itu bisa nggak itu tuh kasusnya tuh. Wa an Abi Umamah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, dakhaltul jannah. Ujar Nabi nih, aku masuk surga. Karena surga ini masih di bawah Nabi Muhammad sisinya. Jadi surga itu andakannya masih di bawah batis Nabi. Jadi semunyaan makhluk selain Allah Ta'ala, semunyaan makhluk, amun Allah kan Maha Pencipta, Tuhan. Itu di bawah Nabi, malaikatnya di bawah Nabi, surganya di bawah Nabi, surganya di bawah Nabi. Di bawah Nabi berataan. Nabi termasuk ke dalam api neraka, kada kawa api itu membakar sidin. Kada kawa. Melihat umatnya disiksa. Ini kenapa nih disiksa? Ini kada hakun sembahyang, dicatopai tukul di api neraka. Yang ini pang kenapa? Dililit ular sawa, ular naga sing ganalan, kada bejakat. Ini pang kenapa? Ini pang kenapa? Nah, cuma neraka ngitu kada kawa membakar Nabi, menyiksa Nabi, menyakiti Nabi itu kada kawa. Kenapa? Karena taharat, nah, taharat Nabi. Jadi kada ada pengaruhnya. Nang kaya Nabi Ibrahim ditakuni oleh Raja Namrud lagi bujangnya, siapa nang mahancurakan Tuhan kita nih? Ujar punggawa Raja Namrud, yuqalu lahu fata Ibrahim. Dikatakan ada seorang pemuda ngarannya Ibrahim, kiau Ibrahim. Ibrahim, bujurkah ikam mahancurakan tuhan-tuhan kami nih? Ujar Nabi Ibrahim, takuni patung nang paling ganal tuh, ada kapak di tangannya, takuni kan. Nah, oh, ujar Raja Namrud kurang ajar nih. Nang akhirnya Nabi Ibrahim ditimbai ke dalam api. Tapi api itu tidak berfungsi sama sekali, nang sifatnya membakar, membinasaakan, mahangus. Dapatnya Nabi Ibrahim, kadada anunya. Jadi ujar Tuhan, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Sehingga Nabi Ibrahim ditimbai ke dalam api itu biasa aja. Biasa aja. Kalu pang luka sidin kada, kalu pang terbakar sidin kada, kalu pang tegoris kada, biasa aja. Kadada apa-apa, kadada pengaruhnya. Kenapa? Karena api itu masih di bawah kedudukan Nabi Muhammad. Dan di sulbi Nabi Ibrahim itu ada nurnya Nabi Muhammad yang belum terlahir ke dunia ini. Amun Nabi Ibrahim wafat, binasa dapatnya api Namrud. Habis ai kisah dunia ini sudah. Sedangkan Nabi Muhammad final daripada sandiwara penciptaan alam semesta ini. Final daripada penciptaan Allah tentang dunia, tentang akhirat, tentang manusia, tentang jin. Apa finalnya? Yaitu melahirkan Nabi Muhammad ke muka bumi ini finalnya. Ibarat film tuh kada mau kan anu, jagawannya belum congol lagi, maulah habis filmnya, kada mau. Kada mau. Jagawannya belum tampil lagi, kada mau. Jadi ada skenario bahasa. Lalu dijadikanlah Nabi Ibrahim itu selamat lawan api itu tadi. Ada lah ilmunya ini Pak RT nang itu. Nanti kita mengaji ilmu nang itu aja ya Allah. Kada terpakai lagi ilmu nang itu ini. Ini bepintaran, wahini bececangkalan, beibadah, bececangkalan, besedekah wahini akhir zaman nih. Nah, itu nang dicari. Ilmu taguh ya, soalnya taguh dikiau ya kalau tuli akhirnya kada kawa jua. Jadi nang biasa-biasa aja kita hidup tuh, biasa-biasa aja. Artinya nang kaya orang jua tuh, orang makan, orang minum, orang beribadah, orang berbuat baik, umpat jua kita. Nah, makanya Nabi kan basyaran lah, la kal basyar, Nabi Muhammad. Dakhaltul jannata fara'aitu maktuban ala babiha. Ujar Nabi, aku masuk surga, aku lihat di surga itu ada tulisan di pintu surga itu, as-sadaqatu bi asyri amsaliha. Sadakah itu diberi pahala 10 kali lipat. Kita bersedekah 10.000, 10 kali lipatnya 100.000. Itu tulisannya di pintu surga. Wal qardu bi samaniyata asyara. Tapi orang nang meutangi orang lain itu 18 kali lipat. Wah, banyaknya. Ai, kenapa? Karena ujar ulama, bisa jadi kita bersedekah lawan orang, orang nang kita beri sedekah itu, inya lagi kada memerlukan, cuma diterimanya aja. Tapi amun orang itu meminta utang, mainjam utang, pasti inya dalam keadaan terdesak dan sangat memerluakan. Kita utangi inya nang itu, maka pahalanya 18 kali lipat. Nah, itu. Amun bersedekah 10 kali lipat. Amun mautangi 18 kali lipat. Itu nang aku lihat di pintu surga ketika aku masuk surga, ujar Nabi. Lalu kita jangan salah paham, nah, itu caranya aku kada handak lagi bersedekah, aku mahadangi urang nang beutang aja lawan aku, jar. Nah, ini salah paham pulang. Rawahu Tabrani wal Baihaqi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah." Barang siapa, ujar Nabi, memberikan keringanan daripada kesulitan orang muslim, daripada urusan-urusan kesulitan dunianya, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah, maka inya itu diringanakan, dimudahakan daripada kesulitan-kesulitan nang ada di hari kiamat. Hari kiamat tuh bah, kada gampangan pian. Hari kiamat itu yang bermanfaat adalah orang-orang beriman. Persaudaraan, pergaulan, seumpama kita majelis ini, nah, ini nang bermanfaat kaina. Pergaulan masalah ilmu, masalah amal baik, itu nang bermanfaat kaina. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih. Wujuhun yauma idzin musfirah, dhahikatun mustabsyirah. Ujar Allah, di setiap orang hari kiamat itu kena masing-masing aja. Ikam-ikam, aku-aku. Tapi amun orang beriman itu bisa memberi syafaat kepada orang nang lain. Makanya dihabarakan dalam hadis Nabi itu nang bisa memberi syafaat pertama para nabi, para rasul. Nang kedua para alim ulama. Kemudian orang-orang nang mati syahid itu bisa memberi syafaat. Amun di dunia kita baparak orang alim, orang baik, itu kawa memberi syafaat kita hari kiamat kena. Nang kita bekawan lawan orang alim misalnya, inya tuh kaina ingat lawan kita hari kiamat. Mana si anu jar? Mana si anu jar? Dicari inya. Inya tuh di dunia baik lawan aku bahari. Inya itu tuhuk takumpul lawan kami di majelis bahari. Mana si anu? Dicari inya. Contoh nih lah bahari. Ketika Habib Umar bin Hafid itu pertama kali datang menginjak tanah Banjar ini di tahun 2008, itu Habib Umar bin Hafid itu bemalamnya di rumah Ustadz Lutfi, pimpinan jamaah tablig se-Kalsel. Ya, nang di sini ada cabangnya nih, apa, Pak RT? Nang di Tanah Banyu Irang nih apa? Pesantren apa tuh? Nah, itu tanah barian Haji Nurhin lawan Ustadz Lutfi ngitu. Ustadz Lutfi itu, Allah yarham, asalnya sidin ini jamaah tablig. Bahasa kita, bahasa kasarnya Muhammadiyah asalnya. Kada mau bemulitan sidin tuh, kada mau bahari itu. Tapi limbah Habib Umar bin Hafid ini datang di tahun 2008, waktu itu ulun hanya sebulan datang di Hadramut itu. Akhir 2007 akhir kan, 2008 sidin datang. Nah, Habib Umar tuh dijadwalakan bubuhannya bemalamnya di rumah Ustadz Lutfi di Banjarmasin, Kampung Melayu. Dan bubuhannya ini persatuannya kuat. Buhan Bayan kah, Tablig ini kuat bubuhannya tuh. Kada omongnya aja, lawan duit-duitnya keluar. Sehingga dengan demikian, malam pertama Habib Umar bemalam di wadah Ustadz Lutfi. Cuma Ustadz Lutfi ini baik lawan buhan habaib. Ketika ulun baelang ke rumah sidin, ujar sidin, "Bib, pian ni kan hanya datang dari Hadramut dan termasuk murid sidin. Amun kawa pian, Bib ai, bemalam di wadah ulun ni jua." Nah, malam isuk kena Habib Umar di kamar sini, nah, sidin guring. Amun pian bakenan, pian di kamar higanya ni, Bib ai, guring. Ujar kita, insya Allah ai. Padahal kita kada handak, karena rumah parak aja di Banjar tu kan. Mulai ke sini nang ke Cempaka aja, taparak aja. Nah, waktu pagi di situ diadakan Ustadz Lutfi makan bersama, sarapan pagi kah. Jadi Habib Umar tuh imbah tuntung tausiah, ceramah di masjid sidin itu tadi. Maka semunyaan habaib dan guru-guru itu dipersilahkan masuk, khusus buhan habib dan guru-guru. Amun geguruan aja kada kawa jua masuk, nang guru tuha maksudnya. Aku guru jua aja di TK Al-Quran, nah, kada kawa ikam. Aku guru jua aja di madrasah, kada kawa ikam. Ini maksudnya guru-guru nang tokoh-tokoh, nang tuha-tuha ini tuh, lawan para habaib kan. Waktu itu ulun terlambat datang, mulai Pengambangan ke Kampung Melayu kan, lawan ipar. Ipar ulun ni habib jua, cuma muhanya kaya Cina. Ya, lawas di sini kan sudah, jadi muhanya tuh kaya Cina pang, kadada nang rupa-rupa Arab tuh, kadada sudah. Jadi waktu ulun ke situ tuh, Habib Umar masih ceramah di masjid Ustadz Lutfi, parak lawan rumah sidin. Limbah tuntung, Habib Umar lalu masuk ke rumah. Imbah masuk ke rumah, karena diundang sidin makan, nang diundang tuh kita aja pang kan, ipar kada diundang. Cuma kita membawai kawan nang itu, nang kawan di jalan. Jadi kita lawan ipar kita, inti iringi ana di belakang jua. Ya siap inya. Karena inya handak batamu Habib Umar jua kan. Limbah itu masuk Habib Umar. Habaib masuk, guru-guru besar, tokoh-tokoh Banjar masuk. Termasuk kita masuk jua. Jadi Habib Umar ke rumah itu dijaga ketat oleh penjaga. Tadinya nang dusur-dusur aja pang masuk, dijaga ketat. Beberapa lapis nang itu nah kantangnya. Nah, jadi karena kita ni patuh lawan bubuhan panitia, panitia kan, anak buah Ustadz Lutfi dari patuh, jadinya tahu lawan kita kan. Jadi kita dusur-dusur aja masuk, eh, Bib, masuk, masuk, ya aja kita. Cuma kita membawa kawan tadi kesangkut di luar. Kenapa? Inya kada dikenal orang, kada dikenal orang. Muhanya nih kada muha Habib jua, padahal Habib urang, cuma kada muha Habib. Habib Pak RT ini kira-kira muha banding-bandingakan modelnya terbiasa banar. Sangkut inya. Imbah sangkut ning itu lalu inya bakuriak. Fahmi ja, ana dijaga bubuhannya aja. Nya kakak ipar kan, nang ngaran aja. Ana dijaga bubuhannya aja. Lalu kita nang di dalam tadi kisahnya nah, nang di dalam tadi keluar mendengar suara inya bakuriak. Artinya ana ditahan bubuhannya, kada kawa masuk. Oja kita keluar, lihatakan inya masuk, masuk inya lihatakan. Lalu dilapas oleh buhan panitia, kawa inya masuk jua sakamar lawan Habib Umar tadi jamuan makan pagi. Nah, itu. Itu di dunia. Maka kita kada menyuruh, kada harapan kawa masuk ke rumah ini. Nah, modelnya di akhirat nang itu jua tah modelnya. Ujar malaikat Malik, ini ampunku. Jadi ujar tuan gurunya, "Kada usah, Halik ai, ikam ni lain urusan ikam, urusanku." Nah, kan modelnya kawa nang itu tah di akhirat. Makanya nang bisa memberikan syafaat itu, jar Nabi, termasuk para ulama dan anbiya. Dan kita pun akan mendapatkan syafaat dari guru kita. Kada nang langsung ke Nabi, kada. Langsung kada kawa. Tentunya berentet. Guru kita dari guru sidin, guru sidin sampai guru sidin, sampai ke sahabat, sampai ke Nabi kan. Nah, itu berentet. Siapa nang dikenal sidin di dunia, nang baik lawan sidin di dunia, nang murid-murid sidin umpamanya siapa, nah, itu nang dipilihi sidin. Amun kada patuh lalu, ulun anu murid pian jua bahari anu guru ai. Bahari ulun, ujar gurunya, napa muhanya nih pina kada kelihatan, kadap misalnya. Nah, itu adab kada kawa. Nah, itu gambaran di dunia, apalagi di akhirat kan. Karena ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadisnya, di sini tadi, "Wa man yassara ala mu'sirin fid dunya, yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah." Barang siapa bisa memudahkan urusan dan kesulitan orang mukmin di dunia, maka yassarallahu alaihi, dimudahkan oleh Allah atasnya di dunia wal akhirah, di dunia lawan akhirat. Jadi pejabat misalnya, urusan masyarakat ya permudahlah, jangan repot-repot ya kalau ini pasiennya sudah hendak mati, hingal-hingal dipersulit jua, anu dulu aja, mendaftar dulu aja, obati dulu. Wa man satara ala muslimin fid dunya, barang siapa menutupi aibnya orang muslim di dunia, satara alaihi fid dunya wal akhirah, maka inya itu aibnya ditutupi Allah di dunia dan di akhirat. Jangan aib orang tuh diungkai. Kam tahulah nya kanapa tuh nang duduk di buncu tuh nah, bebini anum pulang sakalinya aja. Cuma bini tuha kada tahu, inya kada tahu. Nah, ini membuka aib kawan ngarannya. Membuka aib kawan. Nah, orang-orang nang kaya itu kaina dibuka Tuhan jua aibnya kan. Atau misalnya ikam tahulah, inya tuh jadi ketuju menaksi ke hulu sungai itu, inya bisi simpanan ya di Pal 71 sana. Aku tahu ya. Patuh hakun biniannya aja. Nah, diungkai-ungkai keaiban orang itu kada boleh jua. Makanya ujar Nabi, "Wa man satara ala muslimin fid dunya, satara alaihi fid dunya wal akhirah. Wallahu fi aunil abdi," dan Allah pastilah mau menolongi seorang hamba. "Ma kanal abdi fi auni akhihi," selagi hamba itu mau menolongi saudaranya yang lain. Tolong menolong, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Bila mau menolongi, maka ditolongi jua. Nah, tentunya dalam kebaikan. Amun dalam kejahatan, ya jangan. Nya ta'awun tolong menolong ini kan ada nang baik, ada nang jahat. Ada nang pahala sifatnya, ada nang dosa. Nah, nang dosa itu jangan. Nah, kaya musim kampanye nih kan parak, ujar nang mencalon, nah bagiakan duit lawan bubuhannya 100.000 seikung, inggih aja. Sakalinya dipotongnya misalnya 50, bedidiaman aja lah, ini kita aja nang tahu, jadi nang bahabar lawan bubuhannya kena habisin kita nih. Nah, itu tolong menolong pada nang kada baik ngarannya. Nang 50 nih di bawahnya memotong pulang. Ujung-ujungnya Indomie dua bungkus sorang. Indomie dua bungkus sorang dari bapak anu aja umpamanya. Padahal sidin salambar nah habang nang itu menjulung. Gara-gara kada amanah, ya habislah jadinya. Nah, itu. Makanya di Quran tuh pian dikisahakan, di Quran tuh dikisahakan bahwasanya ujar Allah Ta'ala, "Aku akan memberikan amanah kepada lautan." Ujar lautan, "Ya Allah, ulun kada sanggup, julung ke lain aja." "Ayu ai," jar Tuhan, "aku julung lawan gunung." Ujar gunung, "Ya Allah, ulun kada sanggup jua." Dijulung Tuhan lawan nang lain. Ujar nang lain, "Ulun kada sanggup jua." Nang ngaran manusia, kada ditawari Tuhan, babisa-bisa manyambut. "Ya Allah, kadada nang handak nang lain, ulun aja gin. Julungi amanah." Sanggup ai ulun. Lalu ujar Allah Ta'ala, "Sanggup ikam?" "Sanggup." "Janji?" "Janji." Lalu dijulungi nang ngarannya amanah lawan manusia. Ujung-ujungnya napa? Lumbus jua kada kawa manjalanakan. Pandernya aja manis, pandernya aja janji. Ujung-ujungnya mangaramput jua. Itu manusia. Makanya pian jangan bingung bila orang jadi toh, semalam bajanji ja, biasa disambat Quran jua nang kaya itu. Ada harapan pang kawa inya maanu tuh. Ibarat kawa jua koler inya, menyamani orang inya. Ah, itu prinsipnya tuh. Nang kaya Palestina telah dimusuhi Yahudi Israel. Kenapa? Karena memang disambat Tuhan di dalam Al-Quran. "Lu'ina bani Israil ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam. Kanu la yatanahawna an munkarin falabi'sa ma kanu ya'malun." Ujar Quran, Allah sudah mengutuk bubuhan Bani Israel ngini, mulai bahari tu. Allah sudah mengutuk, melaknat bubuhan Bani Israel. Kenapa? Karena mereka itu hobinya katuju berbuat kemungkaran. "Labi'sa ma kanu ya'malun," alangkah jeleknya perbuatan mereka itu. Nah, jadi mereka itu, kalau kita lihat, orang sembahyangan ditembakinya, itu memang nang itu gawiannya. Orang mengaji disepakinya, memang nang itu gawiannya. Kenapa? Karena memang sudah dikutuk Tuhan. Amun orang sudah dikutuk Tuhan, itu kada kawa lagi sudah. Khatama ala qalbihi, ditutup pintu-pintu kebaikan tu lawan hatinya. Nah, makanya syukur kita kawa nang ini, nah, kawa, alhamdulillah. Mudah-mudahan kawa istiqomah, ya Allah. Mudahan kita disehatakan, dipanjangkan umur, hajat kita dikabulakan, urusan kita dimudahkan, dan dijadikan kita ahli iman, ahli khair, ahli salah, ahli barakah, dijadikan rumah tangga kita sakinah, mawaddah, warahmah, dan diberkati oleh Allah Ta'ala. Anak-anak kita bisa bakti kepada kita, kepada orang tua kita, dan bisa menjadi kebanggaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dimudahkan urusan kita. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah.